булахдин цуьк суванди, тӀебиатдин гьар бир саяр яд булахдин цуьк суванди, чан жуванди. РикӀ алаз я чи мелера, гьахьиз кӀанда заз чуьллера, ашукь я чи эллера, лугьузвай заз чан жуванди. РикӀ алаз я чи мелера, гьахьиз кӀанда заз чуьллера, ашукь я чи эллера, лугьузвай заз чан жуванди. Гьар берейдин дад сагъ я, гьар булахдин яд сагъ я, гьар уьмуьрдин гад сагъ я, хциз кӀанда рикӀ жуванди, гьар уьмуьрдин гад сагъ я, хциз кӀанда рикӀ жуванди, чан жуванди. РикӀ алаз я чи мелера, гьахьиз кӀанда заз чуьллера, ашукь я чи эллера, лугьузвай заз чан жуванди. РикӀ алаз я чи мелера, гьахьиз кӀанда заз чуьллера, ашукь я чи эллера, лугьузвай заз чан жуванди. Гьуьрметлу юлдашар, чна давамарзава кхьиз чи рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. Алай вахтунда чун акъатнава сергьятдиз Качалар хуьруьнни Мехкер хуьрерин. Амар стха, чун гьинивал ала, и чка вуч чка ятӀа чаз кьве ихтилат авуртӀа хъсан жеда. Квез чухсагъул, Аллагь рикӀ квелай, къе атана гьа кӀвалах кьиле рекье тухузвай, чун бегьем шад я. Къе чун акъвазнава Качалар хуьруьнни Мехкер хуьруьн сергьятда. Гьа инлай башламишна Мехкер хуьруьн мулк башламиш жезва. И патахъди. Мехкер хуьруьн мулкуни ругуд хуьрехъ галаз чпин мулкуни къуншивал ийизва. Качалар хуьруьн, Ичинрин, Рухунрин, Хутагърин, и Чуьхвер хуьруьн, ХпитӀрин. ЧӀилихърин, даже ирид лагьайтӀа жеда, чӀилихърин гила тӀимил ава, ахпа ирид хуьр лагьайтӀа жеда. Гьакъикъатда чун и сергьятда акъвазнава, гьа инихъ башламишзавай чи чил я. Им бубайрин девирда ишлемишна, бубайри инсанар хьана, гьар касди адар-девир чпи хизан хъжедай чилер тир. И чилерихъ гьар са чилихъ вичин тӀвар ава. Ибуруз чна лугьуда Мехкер Яргъи никӀер лагьана. И чаз аквадай чиниз, и чиниз лугьуда Пелекватам. Пелекватам. Ахпа и, багъишламиш, атӀа вацӀун а пад. ВацӀун а пад. Аман куь чилин. Адакай вуни кьве таквазе вуни аку, рагара чказа. Гьанага ида чна Рехестан лугьуда. И Рехестан кӀуфал гатӀунна гьана авай чи чил я, отӀара чи хуьруьн тахар алай тир. Акъваз, багъишламиша. И вацӀун а падни, и падни, кьведни куь чилин, гьана граница я, ватӀа кьветӀела, гьана Ичинрин чилин катзава. Ичинрин чилин катзава, ахпа. КӀунтӀал а патахъ Ичинар. ВатӀа, Ичинар, гьана вацӀ ава, вацӀ а патахъ гала. ВацӀун а пата Ичинар. А патахъ гала. Ахпа. Я, ватӀана ругун къвалер аквазва, икӀ мукьва, гьада буруз Миргяй чархар, гьана агъада чи сергьят ава, икӀ Рехестан кӀуфу кьун, гьун агъада Качалар хуьруьн чил я, гьун атӀа Ичинрин чил. Ахпа, чун ина, чи бубайри, чи вирибуру ина зегьмет чӀугуна, чпи исятда алай девирда гила девирар дегиш хьана, арендариз гана чилер, гьар жуьре хьана, квез чизмади, гьукумат алайбур. Мад са суал гузва квез, багъишламиша. И чун акъвазнавай чкаяр, ибур виликдай колхоздин къуьл цазвай чкаяр тир. Адет тир, 30 класс колхозар хьайила кӀан. И чкани рекьин а падни, рекьин а падни. Алай вахтунда инал тамузал къвез чка. Тамузал къвез. Инсан килигзавач. Иеси авач. Иеси авач, гьавиляй жезва там идика. Там жезва. Ина агъада рехъ авайди ШуькӀуь рехъ. ВацӀа Чуьхвер хуьр регъуь алай тир. Гьа регъуьни вацӀун а пата авай тир. И рехъ Чуьхвер хъфизвай рехъ я. И рехъ хьайила, ина зуда ВукӀатӀай хъфизвай рехъ я. Гьана, это инри регъвезвай тир. Гьана инсан гьавайди гьа жилетди. Ина шумуд километр жеда чуьхвер? Чуьхвер са 3 километр хьана, ила ахпа гьабур регъвай тир. Аваз вацӀу абуру тир, вацӀ атана марфар къвела, кесиб халкь азиятдик хьиз вацӀай къеж хъжи тийиз. Ахпа, ина Чуьхвер хуьр, ина квазвай дяве рехъ Чуьхвер хуьр я, амма сифте гьалца, гьа Чуьхвер хуьр, гьана Хутаргъуз хъфизва, гьана Кьевандиз хъфизва, гьана КӀахцугъуз, ЯцӀугъуз хъфизва, гьана Кьурагь рекье къвезва, и рекьяй Кьурагь рекье къвезва. А чи пата, чи районди ава хуьрекай ХпитӀрани хъфизва, КӀеледани хъфизва, Чатликъуни, и рехъ. Амаз стха, чухсагъул, хъсан ихтилатар авуна куьне. Гила чна рехъ давамар хъийида куь Мехкер хуьруьз. Гила чун Аллагьди къадар, Аллагьди къисмет хьайитӀа хъфида хуьруьз. Гьана чна амай кӀвалахар, гьана веревирд ихтилатар чна хъийида. Гележегдикай хуьруьк хьанатӀа, вуч хьанатӀа, чна гьана хъийида, маса халу чна Аллагьди хъийида. Сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй. Чун сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, чун куьгьне Мехкергъин хуьре ава, акъвазна чун мискӀиндин патав. Амар стха, кьве ахъа жедачни мискӀиндикай? Валлагь, экв ахъа жеда, гила зунни а девирдин куьне итим туш, зазни и инсанрин сивера вун атанвайди я, гьа гафари. Чун гила чна тарих агакьарзавай чи тухумда, чун гьикӀ агакьнаватӀа. И мискӀиндиз лугьузва абуру еке тарих авайди лугьузва. И мискӀинда са шумуд къван ала кхьенвай, араб чӀалал кхьенвай гьарфар я, гьам жуван кӀелиз тахьун еке бахтсузвал я, за гьакӀ гьисабзава. Ахпа ина са къванцел кхьенвайди, и мискӀин ахъайна, эцигай югъ лагьанвач, ахъайнава 1141 лагьай йисуз. Им арабский летопись. Ада гьижрадин вахтар гундалди. Ахпа эцигай кас Кьурагьвай Ибрагьиман гада Риза я лагьана. Са къужа кем авайди. Уьмуьр инсандин хъуьтуьл шей гъуьлягъ хьтин. Мус ятӀа кӀасда лагьана. Мад гъуьлягъ кӀасдай шей кьван. Гьада мус ятӀа кӀасда рекьида лагьана. Ахпа са къужа кем лагьанва, ада девлетдихъни илимдихъ кӀватӀ кас са сеферда тух жедач лагьана. Ибур еке мана авай гафар я, ахпа са къужа кем ава. И мискӀин реставрация авуна, туькӀуьр хъувуна лагьана, Хайрибеган гадади Велибеге халкьдин куьмекдалди лагьана. Ибур гила икӀ жуваз чин тийидайла, четин жедай гафар. Ибур за гила, абур за яна шикилар Москвадиз ракъурна, Махачкъаладиз ракъурна. Ахпа заз гьа кӀвалах бегьем интерес хьанва, жуван хуьре авай мискӀин, идан ялав тарих гьихьтинди, им гьикӀ хьанватӀа, вуч хьанватӀа кваз, заз гьа кӀвалах бегьем интерес хьанва. Ахпа гьа кьвед-пуд касди фикир сад хьайивайди за гьа манадал акъвазна. И чи хуьре авай имам Карабеков, гьадани, гьамани, атӀа Махачкъалада авай имамдин абур фикирар сад тир хьана. Аллагьди гуз чпелай, гьа ибур таржумайри, гьабуру лугьузва, и кхьенвай гьарфар ни хьайитӀа кӀел жезвач лугьуда. Чи хуьре авай Максуд буба авай тир, гьада кьуркьун са шумуд сефер кӀелна, гьада ихьтин вуч дин эгьли инсан тир, яда за гьабур кӀел жезва. Гьабур ибуру са жуьредин кхьинар лугьузва, атӀа пирин бабрусда кхьенвай тумарал элкъуьрна, гуьрчегар гьарфарна. Ибур гьа жуьредин кхьенвайди лагьана. Ахпа гьакӀ лагьана, абуру кӀел жезвайди туш лагьана. Ну, кӀелна кьил акъудна чиз лагьана. Ахпа гьа и тарихдиз еке ама, мискӀиндиз тарих, им чи Юждагда лугьузвайвал, чи къеямна, Куьре экурда, атӀа Сави халу, Юзой атана, Умрудин галаз гьабуру заз лагьана, яда лагьана, валлагь лагьана, чи хуьре авай мискӀинрал лагьана, вирибуру фена лагьана, вири кӀвалах чаз лагьана. И куь хуьруьн мискӀин тарих лагьана, лап екеди я. Бес чаз ктаб кӀанзава кӀанзава. Валлагь, заз шадни хьана, вучиз лагьайтӀа икӀ жуван хуьруькай, жуван хуьруьн мискӀиндикай рахана, абур ктаб акъудна еке бахтлу я. Ина Къази-Мегьамед лагьана са кас авайди я тир, Къази-Мегьамед лагьана. Гьада и медреса тарсар гайиди ина, Къази-Мегьамеда. Гьам са бязибуру лугьузва, Шихмугьаммадан стха я лугьузва, гьа кар инкар ийизвай инсанар ава. Са бязибуру лугьузва, гьам Шихмугьаммадан буба я лугьузва. Гьа ида и хуьре бегьембуруз тарсар гайиди. И хуьре Рухунай, Хпуьхъай, бегьем хуьрерай къвез, амайди я, илим къачур инсанар авайди я. Виликдай. Ахпа гила чаз кӀвалахар чаз гила чна, чаз гьикӀ агакьнаватӀа, чна гьакӀ лугьузвайди я. Ахпа гила и мискӀин, мискӀин гила кас амачирла, инсанар амачирла, мискӀин чкӀизва. Вири гила уьмуьрарни дегиш хьана, маса патахъ элкъуьрнава. Гила заз кӀвалах хьанайтӀа, и чи хуьруьн куьмекдалди, чи жемятдин куьмекдалди, атӀа виликдай дар девирра, гьа мискӀин, и мискӀин пуд сефер реставрация авуна, пуд сефер. Гила чаг вучиз жедач лугьузва, чи хуьруьн жемятди цӀийи хъувуна, гьам туькӀуьр хъувуна, чагани жеда, чан Масуб халу, чун гила, валлагь, квезни Аллагь рази хьуй, чухсагъул, къе и хуьруьз атанвай, и передача тухузвай, куь, амма гзаф я куь гьуьрмет-хатур чаз. Ахпа за и хуьр, и хуьруьн тарих садазни чидач. ГьикӀ хьайитӀа, и хуьр пулай чкада хьана. Пулай чкада. Сифте агъа къупуд харапӀа лугьуз чка ава, Гачахрай са кӀама, кьве кӀама гатӀунди гьана хьанва, ахпа Къажихъ хуьре хьанва. Гила и тарих идан мус эцигна, вуч эцигна, гьикӀ хьанатӀа садазни чидач и хуьруьн тарих. Гила гьам гила агакьардай кас хьанач, виликдай мумкин я хьтин, мумкинвилер тахьун. Гила чаз чизвайди вуч я, гьа пуд чкада хуьр хьана, гила чаз и агакьнавайди и куьгьне абур я, мискӀинар абур я. Амар стха, башламиш. Ина газдин трубаяр, и газ авани хуьре? Экверни вахтунда, яни? Эквни ава, газни ава, исятда кас авачиз килигна гьабуру экв гуьлянва. Абуру заз фейила, заз лагьана, яда, Куьне квез герек хьайила лагь, чна ам гиле хъийида, куьн хъфейла, чна ам гилени хъийида лагьана. Ахпа чухсагъул чпиз виридаз, гьахьтин мумкинвилер чаз гузвай ма. Ахпа и газ турба, газ гьелелиг авач. Гилиг кӀвалах за диш хьайи, за диш хьайи. Почти тана. Хуьре постоянно яшамиш жезвай кас маса авач. Гьелелиг касни авач. И хуьре 90 лагьай йисуз захтар кӀвал чӀугвар. ЖенратӀа, халкьдин арада ихьтин къалабулух хьайивайди, захтани кӀвал чӀугварди, зани зи стхади, хуьруьн къене. Зун гьал кьулухъ са 18 йис яшамиш хьана хуьруьн къене. Ахпа кьисмет хьана, за хъфена северуз, кӀвалахар. КӀвал ви амазма? КӀвал амазма, гила гьа шикил кӀвалах хъфейтӀа жеда. Амар стха, заз вун тун куьне шиирар кхьиз лагьана. Маса кьулухъ кхьизвай куьне шиирар? Валлагь, гьа кӀвалах икӀ за геж башламишайди я, гьа кӀвалах зи рикӀе авайди, шиирар кхьин ивиди квай тир чи бадеди. Гьана атана кхьена. Гьа, и хуьруьз куьне кхьенвач. Бе, хайи хуьруьз сифте кхьей кӀвач шиир. Сифте муьгьуьббат кхьизвайди шиир. Гьа са касди. Ахпа хайи хуьруьз адаз. И за и кхьей шиирар кӀелзавай тир за Шугьабди Шабатоваз. Шугьабди Шабатов зи кӀевиярди я. Я чухъ лагьана, вун лагьана, халис са шаир я, на акъвазармир лагьана, кхьихь лагьана. Гьа за кхьенвай кьве шиир ава и хуьруьз. Ахпа гьабур за кӀелда, валлагь, зун шад я, заз ихьтин мумкинвал хьунани. Сифте кӀелда, зи хуьр Мехкергъар лагьана. Зи хайи хуьр, лагь вучиз вун сефил я, ваз ван хьай чӀуру хабар авани? Лув гани ви мукай фейи шараграл, лагь ви вил хкведа лугьуз алани. Лагь пашман яз гьа ви гьалдиз килигиз, ацукь зун рикӀиз кьарай амачиз. Чир хьанай заз гьа ви гьалар акурла, вун пашман тирди патав кас гумачиз. Чир хъийизмач гила зал гъам акьалтна, аял чӀавуз катиз гъавай куьчеяр, никӀерни таму кӀевни чи бубайри, тумар цӀийи кьуна гьебеяр. Ви шад межлисар къурмишай кимерал, хайи жемят санни кӀватӀал хъжезмач, баябан яз кас авачиз дереяр, кӀекревани къегьрайдай хквезмач. Яраб Аллагь, чахъ авай чӀал рухваяр, гьай лагьана ви дердиниз къарагъдай, тек са мурад я анжах амай захъ, гум акъатиз акун хуьре гурмагъдай. Хайи крал зун рази туш гьелбет, чи бубайрин адетар чна квадарна, хуьрни чир тир чаз бубайри тур девлет, гьам чна иесисузна гадарна. Зун шаклу туш, мад вахтар хкведа, булахдилай рушариз гваз хкведайд. Зи Мехкер хуьр мад инсанрив ацӀана, кимерални шадвилер хъжедай. Ахпа са шиир мад кхьенвай за, амма и ви гьалдикай хабар кьазва, къе мад чун хтанва и хуьруьн къене, чун мугьман хьанва, мугьманарни галаз, ви гьалдикай хабар кьаз лагьана, гьа и шиирни за кӀел хъийида, шиирар гзаф ава, Максуд халу, ахпа гила им кӀел. Зи хайи хуьр, ви гьалдикай хабар кьаз, ви патаз зун мад сефер хтана, дуьа кӀелна кьейибурухъ виридахъ, за пашмандиз пӀирен вилик атана. Ви сефилвал, ви пашманвал акурла, са шумуд фикир гьахьна зи хиялдиз, за вун гила ухшар хьана кьатӀана, диде кьена итим хьанвай аялдиз. Чи бубаяр яшамиш хьайи тав кӀвалер, хараб хьана санни иер аквазмач, сефил хьана чуьл, тамун къушарни, баяд ягъиз ширин вацел рахазмач. И перишан эхир тежер шикилди зи рикӀик пис къалабулух кутуна, виридаз вун чизва гьатнавайди, экъечӀ тежез итимвилин туруна. За умудзава, килиг вахтар хкведа, дагъда хуьрер хкведайди арадиз, чи жемятар яшамишиз элкъвена, хъфидайди чпин хайи убадиз. Зи лезги халкь, зи багърияр, мукьвабур, къариблухда квез уьмуьрар туькӀуьрмир, кас амачиз гадарна хайи хуьрер, аман-минет саилар хьиз сефилмир. Аллагь. Чун хтанва чи хуьруьн мискӀиндин патав. Чи бубаяр абур вири дин агьлияр тир, дин авайбур тир. Ахпа авунвай, амма Къевгъана чаз къведайла, касни амачир Саида мискӀин эцигна аманва, ракьни яна гьихьтин аманва. Рескару. Авунва. Ахпа чаз гила валлагь гьикӀ лугьуда хьайитӀа, чун тахьайтӀа вуч ам я, квел ам я. Хтана и мискӀин касни амачтӀани хъувуна, амана мискӀин ремонт авуна, а жуван бубайри сагъвалда, жуван абура, гьа мискӀин гъиле кьам хъувуртӀа чаз ихьтин ам я. Еке суваб. Хъсан я, сувабни я. Чун валлагь гьазур я кӀвалахдиз. Буба вахтунда къвинда, хквинда, зегьметни чӀугвада. ГьакӀ хьайила къе чун шад я, къе чун хтана къе хуьруьз ихьтин, ана, хьун, жуван хуьр акун, жуван ватандам акун. Гьикьван жуваз ихьтин рикӀиз приятно амани я. Нефес жугъун я. Куь чан сагърай. Валлагь, куь гъиле амукьнавайбурун, квез Аллагьди куьмек гьа, куь чан амукь сагърай, я Аллагь. Квез Аллагьди савабар кирай, куь чан сагърай. Лап хъсан ам я, къе хтана къе жуван ватандиз, къе ихьтин жуван хуьруьз. Амма вун гьикьван шад хьана, бен жуваз цӀийи дуьньяда акъваздач. Эгер рикӀел хканатӀа куь рикӀрани, куь ниви. Гьа икӀ хьайила мискӀин чна гьихьтин амаватӀани, чна гьихьтин амавуртӀа хъсан я, пожалуйста, валлагь, гъиле кьада. Гъиле кьада, Аллагьди гайитӀа. Вучиз лагьайтӀа жуван бубайри абур, ахьтин амвайбур я, кьунвайди я. ГьакӀ хьайила сагъвал хьурай, Аллагьди чилик турай, я Аллагь, гьа кӀвалах. Кутада чна зегьмет чӀугвада, авуртӀа хъсан я, яман я. Сагърай. Суваб жеда чаз. Суваб жеда. Гьуьрметлу юлдашар, чна кхьизвай рубрикаяр къалурзава. Билижда кардик квай Юждаг лугьудай телекомпанияди, Кьасумхуьрел авай Лидер телекомпанияди, Эксклюзив телекомпанияди, абурун директорар тир Вагиф Гаджиеваз, Мегьамед стхадиз, Лидер телевидение чӀехи, Мурад стхадин, Эксклюзивдин телекомпания чӀехи, абуруз заз чухсагъул лугьуз кӀанзава, абуру чи кӀвалах вилик кутазва, чна акъудзавай фильмар чи лезги халкьдал агакьарзава. Чпихъ генани агалкьунар хьурай, чухсагъул чпиз. Чун сагърай, рикӀ сагърай. Масум халу, заз и хуьруькай маса гаф лугьуз кӀанзава. Зун и хуьре хьана чӀехи хьанвайди я. За сифте пул касди и хуьре школа кӀелна. Ахпа за Рухунрин 8 йисан школа куьтягьна. Заз чидайла и хуьре 32 кӀвал ава. 32 кӀвал. Ахпа гьа 32 кӀваликай 21 кӀвал Макьарал хъфена. Пуд кӀвал Билижда хъфена. Пуд кӀвал Кьасумхуьре хъфена. И Кьасумхуьре хъфей кӀвалерикай и Муталибов Гуьлмегьамед халу, Муталибов. Гьабур и Нариман Шамсудинович ве. Гьабурун кӀвалерни, атӀа текъи кӀвалер, тӀа кӀвалер алай тир, гьа и хуьре яшамиш хьайиди гьабурни ма. Гьа и хуьре чӀехи хьайиди я, заз Шамсудин халу и хуьре авачир, гьабур дах и хуьре авайди чида ма. Гьабур, короче, и хуьре авайди чида заз. И хуьре гьавайди 32 кӀвал ава. Бакудиз хъфей кӀвалер хьана, Макьарал чун хъфена 21 кӀвал. 21 кӀвал. Макьарал гьала са кӀвал Чуьхверал хъфена. Агъа, нетӀани Макьар севетдик квайди ма гьабурни. Чуьхверхъай гила Макьар авач, гьабур вири са хуьр, са севет я. И хуьре, гьам гьа гъвечӀи хуьр лугьуз чира, я чӀехи хуьрни. 30 класс колхоз тешкил хьана хуьре. АтӀа вири хуьрер хьиз, гьа кесиб дар девирда, и хуьре вичи хипехъанвиле, малдарвиледи чпи кьилер хвейи инсанар ибур. Ахпа. Аббас стха, чаз лагьай жеда икӀ ма. И чи вири лезги халкьди гьуьрметзавай, вири Дагъустандиз уже известный хьанвай Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов куь хуьряй. Гьа девирда икӀ ава, начальный школа ина аваз, фена Рухун кӀвале тир, вучиз мад нана Рухун кӀелнавай кас я. ГьакӀ ятӀани, авай тир юкьван школаяр Хутаргъа, Кьасумхуьрел, Цналда. Гьа девирда Хутаргъа кӀелна са шумуд кас и хуьряй кьилин образованияр къачунва. Гьавайди, гьа дар девирда, акатиз. Исятда гила гьар кӀвале авай са кас кьилин образование ава. Гьавайди четин затӀани ина Хутаргъиз фена, кӀелна, хтунни, гьам еке, гьам и марифатдиз, адаз акур къимет гвай инсанар гьабур, чпи уьмуьр гуз, халкь паталди, гьар са кас хуьруьн къене, и жуван районда, Дагъустан образованный инсан хьайила, гьам жуван кьилив ийизвани я. Гьам чун шад я гьа инсанривни, валлагь, аваз гьана ксана, ва чи хуьре фена, атӀана, кӀелна Хутаргъа, средний школа кутуна, институт поступать хьана, гьа кьилин образование къачуз итимарни ава, чпелай Аллагь рази хьуй, чан сагъ хьуй, куь чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, зи уьмуьр патал фенвайди. За Барнаул, Сибирьда кӀелайди. Спецшкола МВД-да кӀелайди, Сибирьда. Казахстанда за служить авурди я. Узенда шегьерда. Ахпани къалабулухар акъатна, зун акъатна Пермда шегьердиз. Гьана служить авуна, гьана зун пенсиядиз фейиди я. И полковник звание аваз. Москвада за кӀелайди, Киевда кӀелайди. Пермда шегьер, ам Уралда авайди. И лагьана кӀанда заз гзаф чкаяр акуна, гзаф чкаяр ма. Вирилани гуьрчег, вирилани иер чка чи Дагъустан, чи, и Дагъустанда авай чилер кӀани, и чи лезги халкь яшамиш жезвай чилер. Вирилан хъсан чилер. Сад лагьайди ина багълар кутур, любой емиш экъечӀзава, къуьлер са жезва. Малар хуьдай дагълар ава чаз, хъсан ава, цӀар ава, булахар ава. И чилер иесивал кьуна чи лезги халкьди. Иеси хьана кьван чилиз, чкаяр чкӀана, килигайла, ина къуьл за чидай вахтунда къуьлер са чкаяр авай. Исятда а чкаяр чир жезмач, акьалтна чӀуру хъачни, тарни, цацарни акьалтна. Ибуру иесивал кьуна, гьуьрметлу Амар стха, куь хуьре аялар хкиз, жегьилар хкиз, къалурна кӀанда чкаяр, ибур кӀанарна кӀанда чкаяр. Белки гьабуру хкатин бизнесменар, фермерар, гьабуру гъиле кьван чкаяр. Эцигда хуьр кутун кьуртӀа жезвай чка. Гзаф килиг кьуртӀа, килиг кьуртӀа чкаяр я. Тамар, гьа пата вацӀ. Ахпа векьер жезвай чкаяр ина авайди я. Векьер чар сумлач квад. Яшам, инсан яшам жедай шартӀар ина авазва. КӀанзава хтана хуьр кутун хъувун цӀийи кьилел. Аллагь рази хьуй. Масуб, на, ина лагьанай ма, Масуб, и багълар абур лагьайла. Заз маса кьилиз хьи кӀанзава. И хуьре бегьем чуьхверин, емишдин авай тир. Ирид бахча авай и хуьре, ирид бахча ава. Тулуд бахча. О, хъчарал булахдик атӀуз бахча авай тир, хъчарал бахча лагьана. Ахпа Халифдал бахча лагьана, Усманан бахча лагьана, ГъвечӀи бахча, юкьва квай бахча, вини жергеда квай бахча, КьаракӀа бахча, ирид бахча авай ина. Вири чуьхверин ичин тирар ава. Гьа вадеди ихьтин емишдикай и хуьре дарвал авачир. АцӀа авай тир. Ина белекар лагьана ичер цай тир, ичер, ичин тирар авай тир, ада вилик девирда. Исятда и рагьметлу Абдуллагь бубади сала, Хайруллагь са тар ама гьа тарарикай. Гьа ичер, икӀ, ваз кӀуд гатфарал тир, лап иеси агакь хъийида, гьам ада ичер тир. Зи рикӀел хтана, за рухуна кӀелзавай вахтунда куь хуьруьн аялар чантаяр авай тир вахтунда, сумкаяр абур авай тушир ида. Чантаяр ичер жезвай тир, чуьхвер жезвай тир. Абур ацӀа авай. Асал кьве чаз гьатта абур. Гзаф ширинбур тир чуьхверарди. И заз 15, 20 асал чуьхвер авай тир да. Вучиз гила? Аким стха, лагь кьве гаф. За ихтилатар вучиз ина чӀехибуру лагьанвайди, чухсагъул гаф гуна. Масуб халу, квез чухсагъул, гьана из къе хтана и чи хуьре. И кӀвалах вилик кутунвайди Аким дах вуй я. Аллагь рази хьуй, Аллагь рази хьуй, валлагь. Вучиз лагьайтӀа и чи хуьре гзаф хъсан чкаяр ава ман. Чун именно хтана и мискӀинди вилик акъвазнава, им берекат квай чка я ман. За къе и лагьай кӀвалах кьилиз акъудна къе чун гьикӀ хтанватӀа, за ина вирилай чда обещатьзава, и мискӀинди кӀвалах за гъиле кьада. Течение за вахт лугьудач. Ну за кьил кутуна и мискӀин арадиз хкидлан за ина хуьруьнбурулай чда гаф гузва. Валлагь, зани гаф гуз, зани куьмек гудалана. ГьакӀ хьайила, за кьур кӀвалах кьилиз акъуддайди я, ну и мискӀин Аллагьди сад-кьве йис лугьудач, ну чун хкведа. ТуькӀуьн гьихьтин мискӀин чин ина хъийидалан за хиве кьазва. Бурадар, кьилиз акъудда. Гьуьрметлу юлдашар, и Гьаким стхадихъ галаз зун танишрайди Фазил, зи уьмуьрдин юлдаш Гуьлагъа хтул я. Гьа стхадин гада я. Амма жумала гада. Абур вири гьа, иман гьахьтинди. И Вагиф гьахьтинди, ибур мад дустар авай, ибур круг гьахьтинди. Лагь кьве гаф Гьаким стхадикай. Стхадикай лугьудай гафар гзаф авайди я. Ахпа вичи чан сагърай, сад лагьайди. Хуьруьн жемят чан сагърай, абур мукьварални чи арада яшамиш хьана, чун сад-садахъ галаз кьунвайди, абур я къунши хуьрер ятӀани. Я, я, Мехкер жемят. Гьаким стха заз чиз са 40 йис я ман. Зун ама са партиядин ацукьайди я. Ахпа санал армиядизни фиди, са юкъуз. Са юкъуз армиядизни фиди я, са юкъуз хтун авурди чун. Инал куч кьунар хьайиди я, абур хайи стхайрилай жезвайди. Хьурай, хьурай, мад хьурай. Гъавурда акьазвайди я. Амма ихьтин инсан, ма, зун гьадалай са ругуд вацра гъвечӀиди ятӀани. ЧӀехиди ятӀани зун гьадалай, ма. Ада сми кьван вичин къастар амавайди, ма, ийид лагьай кӀвалах ийид лагьана. Бязи вахтара зун уступкадизни физвайди я адаз. ГьакӀ жедайвал жезва, ма. ГьакӀ бюджетни кьазвач. ЧӀехиди ятӀани, сми кьван ам авуна кӀанзава. Вичи ийид лагьай кӀвалах вуч я? Ийизвайди я. Ийида, ийида, хьурай. Кьилизни акъуддайди я, ам ийидайди я. Гьада няни вуч я, им и организаторский кӀвалахар ада. Са сятин къене гьада вири ама, я адаз ваъ лагьай касни хьанач. Вичиз хатур-гьуьрметнавайди хуьруьн жемятдини, не то что Мехкер хуьруьн, а Макьар хуьруьн жемятдини. Чан сагърай чи виридан, Масуд дада, ви чан сагърай, им гада, куь чан сагърай, Аллагь рази хьуй, куь хуьруьк берекат акатрай, куь кӀвалер шадвилер хьурай. Вагиф, ви чан сагърай, гьаман чи яр-дуст, хаяр чун. Аким стха, мумкинвилер хьурай, гьана лагьай гафар кьилиз акъудда, чун стхавидалдихъ галаз, эгер чаз чан мукьватӀа, чна ваз куьмекар гуда, им еке ви къаст я рикӀе авай. Валлагь, шад, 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 шад. Шад. Ваз мумкинвилер хьурай, я Аллагь. Давай. За вуч лугьуда кьван, сагърай, чан сагърай, мад Аким стхади инал хиве кьур кӀвалахар чна поддержка ийизвайди гьамишанди. Любой куьмек финансовый хьана хьайитӀани, мад тахтар патахъай заз пичӀаз Аким. Гьар са гъил хкажни гезди. Чи бубайри гьикӀ амизвай тиртӀа, валлагь, Махсуд буба. И са ама умузаз, и ингье ибур мучи кӀвалерни ала бутӀа, кьве дакӀар аквазма, буба атана Вагиф. Гьа, гьана зун и патахъ галаз чилел ацукьна, аялри зун, и чи бубайрин кӀвалер напротив авай тир а патал. Зун шахтаз икӀ яхъ хьана, шехьзава зун муза. А чи бубайри икӀ авуна заз. Кавални галаз кьулухъ, гьавайди итимар гьахьтинбур тир. Асан бубайри икӀ авуна заз. Эверна хьиз заз, шахтаз зун, бубайри лагьана, маса барбаристи са юкъуз кӀусни гана зал. Яхъ хьухь лагьана. И стхахъ яб галкӀурна хьизди, яхъ хьиз, агъа тупӀухъ галкӀурна зи, чӀехи тупӀухъ. Яхъ хьана хьиз, я бубайри лагьана, са шейни авач лагьана, им кавални галаз инихъ-анихъ фидайвал, итан хьизди, тапун хьизди, и кӀвач яна зи. КӀвач ягъайвалди стхахъ яб галкӀурна, тупӀухъ галкӀурна, са хва атӀун захъ. Гьавайди итим, духтур авачир, гьахьтин абур тир. Гила чна гьа барал ам къачуна кӀанда. Пример къачуна хьизди чи хуьр са жуьредин жегьилар, са тӀимил ял хъувуна кӀанда инихъди. Сагърай, чан сагърай. Чан сагърай. Гьуьрметлу юлдашар, лагьана кӀанда, чна акъудзавай рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер», а рубрикаяр кхьизвайди Вагиф Камилов я. Вагиф Камилов чи лезги халкьдин рикӀ алай, тӀвар-ван авай манидар Керим Камилован хва я. Гьада кхьизвай фильмаяр, абур вири халкьди заз тариф ийизва, телефонар ийизва, зенгер ийизва, мад тӀалабзава кхьихь лугьуз, акъуд лугьуз. Канални, YouTube канал гьадан я. Чухсагъул Вагиф стхаваз, ви чан сагъ хьуй, агалкьунар хьурай вахъ. За чи лезги халкьдивай тӀалабда подписка авун адан каналдиз. ГьакӀ хьайила хъсан жеда чи кӀвалах. Сагърай куьн, гьуьрметлу тамашачияр. Амар стха, атӀана са хуьр аквазма, ам вуч хуьр я? Гьа хуьр Хив райондин Цнур хуьр я. Еке хуьр гьам. Гьа хуьр ихьтин заз кьилер авайди, зун мукьва-мукьва гьун физвай хуьрни ам. Гьа хуьр ихьтин адалат авай хуьр гьам, гьана гьам Цнур хуьр я. Ахпа и гьал ина чаз гила мад са хуьр аквазва, и патахъай. Гьа, ина и патавай хуьр. И патавай хуьр. Къулун кӀвале. Гьам Рухунрин хуьр я. Куьн ина школадиз физвай тир, гьар куьн къаран. Рухунрин хуьруьз. Ина школади абур аквазвач. Исятда гьа и Рухунрин хуьре арендаторар атӀа 90, 90 лагьай хтана. Зун хтайвал и хуьруьз, гьана авай тир пуд стха арендаторар. Гьа арендатор гьана чпиз малар, къарар кутуй, гьабур къенин къал амазма гьана яшамиш жез. Гила гьана, гила за лугьуз жедач, стхаяр вич шумуд ама, амач лугьуз жеда, но гьабур исятда Рухуна Салигь лугьуз, гьабурун кьил чӀехи стха гьам яз, гьабуру гьана мал-къара кутуна чпи, чпи юкь няни ийизва. Ахпа и рехъ физвайди я и хуьрериз. А, икӀ ава, агъа чун, атӀа, ала кьве рехъ чара жезва. Сад Рухуниз хъфизва. Сад Рухуниз хъфизва, а кӀаникай? Сад Хпуьхъуьз хъфизва Макьазни. А, Макьазни ина хъфизва. Макьазни хъфидай рехъ ава. Ахпа и рехъ иниз хъфизва? И рехъ ваз лугьуз, и рехъ аку, и рехъ я чи райондин хуьрерикай хъфизва чатӀа къвани кӀеледа. Ахпа и рехъ Кьурагьрин къене къачу. Ругуниз, ахпа, Кьурагьрин къене къачу, гьана авай хуьрер вирида хъфизва и рехъ. ЧатӀа кьудай хуьр авай тир, чатӀа. ЧатӀа кьудай гьана гьам яз кӀелеяр лаза, гъвечӀи хуьр, кӀелеяр чатӀа кьудай са, гьахьтин кьве хуьр ава гьана. Гьана исятдани кьве кӀвал ама. ЧатӀа кьудай. Амин, Рабби аламин. Им хуьруьн пӀир я, хуьре вирида вазат хибда къведа бакамаз къвез инал дегъвейиз, ам за пӀир тир, хуьруьн пӀир инихъ галай. Ахпа стха, чаз икӀ авай тир, атӀа къурбунд сувариз, сив хуьз сувариз, амма 15 тар лугьуз абур авай тир, чпин садакьа хъвадай тир. Гьам атана, и тӀра, чна и ратӀар я, 14 ратӀа ава чи хуьруьн къене, чна гьа индай тир гьа мярекатар. И пӀири, пӀири ама тарих мискӀиндалай 100 йисан кьулухъ гала. Гьам и рагьметлу Махсуд бубади штукатуркуна, гьа къван кӀевирна, араб чӀалал кхьенвай гафар я им. Гьам за чир хьанач. За гила хайи штукатурка хана ам хъийидач кьван. Ахпа и чи халкьдин гафара ада лугьузва, и пӀир, Гачалрин пӀир, Цумур пӀир пуд стхаяр лугьузва. Заз гила чидач, яни точно, гила чал галаз гафар, чал гафар я. Гьа и пӀираз кас гьам ни пӀир я, са кар заз аламатлу я, гьа и пӀирерикай хъутар ава, Гачал пӀирерикай хъутар ава. Гьам гьикӀ жезвайди, гьам кьейила, гьа чпи кӀурзавайдани, заз и кардиз садан жаваб гуз хьанач. ГьакӀ хьайила, чи пӀирер, чи сурар, чи кьий рагьметлу инсанар чаз гьамиша чи рикӀел алайди я, чаз абур багьа я. Рагьметар гуй чпиз Аллагь, чпиз женнетар кьисмет хьурай. Куь чан сагъ хьуй, Вагиф стха, къе ина атана, и зегьметар чӀугуна, и хуьр патал, кӀвал паталди, и снимкаяр гъуна, им еке бахт я, пака гележегда чи хтулриз, виридаз аквада, чпи бубаяр хъфена хуьруьз, гьикӀ чпи хуьруьз кӀвализ уважатзаватӀа. Чухсагъул, чан сагъ хьуй, стха. Сагърай, Вагиф. чна давамарзава кхьиз рубрика «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай. И рубрика чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, лезги хуьрерай акъатнавай кьегьал гадаяр, рушар. Къе чун атана акъатна куьгьне Мехкерин хуьруьз. И рубрика кхьиз куьмек гузвай чаз вичин бине мехкерви, яшамиш жезвай ЦӀийи Макьарал Гьаким стха я. Гьаким стха фермер я, адаз вичин теплицаяр ава, вичин халийрин бустан ава, вичиз верчер хуьдай ферма ава, вичи кьил хуьзва, маса инсанризни кӀвалахдай мумкинвал гузва. Гзаф хъсан гада я, зун таниш хьанвай, кьвед-пуд йикъалай галаз таниш хьана. Вичин ярар-дустар вуч ятӀа, гъил ачух, рикӀ ачух инсанар я. И кӀвалах рикӀел гъамадни гьам я. За телефон чун таниш хьайила, дастан Масуб халу лагьана, чун хъфин чи хуьруьз лагьана, и чи хуьруьн кхьиз лагьана рубрика. Дуьз лагьайтӀа, хуьр чна шаз кхьенвай тир, ма атана я. Лагьана, исятда хъсан гатфар вахт я, чуьллер къацу хьанва, тӀебиат иер хьанва. Сад чна мад кхьида лагьана. За разивал гана чун иниз акъатнавайди. Гьадахъ галаз атанва ина гьабуру хуьруьнвияр. Хуьруьнвияр лагьайбур чун са хуьряй вири, ЦӀийи Макьар. Ну, гьабур диде-бубаяр, чӀехи диде-бубаяр и хуьряй. Гьабур куьч хьанвайди, чун Макьар атанвайди я, ЦӀийи Макьаз. Ибур Мехкерар атанва, чи хуьр ваз гуд ири хуьр, дагъдин хуьрер хтана, ибарат хьанвай хуьр я ЦӀийи Макьар. Чна гаф гуда ина авай инсанар чахъ галаз танишун патал Амар стхадиз. Амар стхадин бинени и Мехкергъай я. Амар стха лагьана кӀанда спортсмен тир, виликдай, исятдани рикӀ алай спортдал, исятдани волейбол къугъвадайла судья я ам, школьникар, чӀехибур къугъвадайла волейболда, эвериз гьадаз тӀалабзавайди судить авун патал. Гьуьрмет авай кас я, чпи хуьре, ЦӀийи Макьа. Амма ада ЦӀийи Узен зи рикӀел алама, гьанани волейбол къугъвазвай тир, гьанани адаз еке гьуьрмет авай тир. Ваз гаф гуз чна, Амар стха, лагь кьве гаф. Чухсагъул, Аллагь гуй, Масуб халу, валлагь, заз ва гьа Узенра мад чидай кас тир, ахпа гьана офицер тир ва гила къе хтана чун, кьисметар гьахьтинбур хьана чаз, хтана чун Дагъустандиз, са хуьруьз мад, са хуьре яшамиш жезва, валлагь, Аллагь рази хьуй, къенин юкъуз и зегьмет чӀугвазва. Къе ина и чи хуьруькай передача тухуз атана куь, квел Аллагь рази хьуй. Ина чахъ галаз мад юлдашар хтанва, Ашурбегов Велибег, ина Фазил стха, ахпа Гасанов Мегьамедвели, чи гъвечӀи стха, башка, Герман стха Эмирханов, мад Кадимовакай куь рахана, квел Аллагь рази хьуй. Чун бегьем шад я квел инал хтана, чун же агакьна, атана рекьяй, и эцигнавай чардахдик, ина гатуз, ял ягъун паталди, эцигнавай и хуьруькӀ чардах. Гьам Аким стха чӀехи зегьмет чӀугуна гьана, Акима гьа и чардах арадиз гъун паталди. Гьада икӀ ваде, гьар са касдиз авай вичин рикӀе авай ниятар, вичи абур. И тешкилатчини мумкинвилер гайила гьам еке куьмек я. Гьа касди гьа кӀвалах тешкил авуна, эцигна чардахни, вирида адаз чухсагъул лугьузва, хтай, къецяй, хъвейибуру, вирида ина ян язва, ина и булах, и булах, ваз мумкин чирна хьун. И булахдик ихьтин ама делил авай тир. И булах икӀ хуьруьгъ кутуна, агъа рекье кӀвал эцигна, гьана латар квай ам алай тир, кӀвал. Гьа латар квай кӀвалихъ хтайла чӀирикъар, кӀелеяр хъфидайвайди ина ацукьна абур лугьудай тир, яда бес Мехкер квай, Мехкергъви латар квай булахда ацукьна са аял ятӀана, са кьас футӀ хъфин гунагь я лагьана абур ацукьдай тир. Гьа кӀвал алайди зани чиди. Гьа латар квайди. Ина са еке кӀвал алай тир. АтӀа патал са утӀул тар алай тир. А и чӀирикъар хтайла ацукьна и анук латар квай булахдик са кьас футӀ чпи гила рекье хуьре авай инсанар я, ял яна кьуркьусана, ина ял ядай тир. Гила гьа и булах, гила гьа кӀвални чкӀана, вуч ятӀа хьана, булах алама, гила ам алай патай и чи Мехкергъви мулкина 22 булах ава, 22 булах. Гьабурукай за чиз, Са 12 булах аматӀа, яд амайбур хъсан я. Амайбур вири Кьуръанда гила галкӀведай кас авач, вини гила зулуз пеш кӀвахьайла кьуна, галкӀведай кас авачирла, гьа, Аллагьди берекатар къакъаждайди кьван, бе вуклик ваз гьикӀ гуда чи ама бегьер. Гила гьа и булах амаз, и булахдик Аким стхади и чардах авуна, вичини куьмек гана, кьилни кутуна, гила гадаяр хтана, Аллагь рази хьуй чила, гила вич чун сара икӀ шад хьуй, ида са еке къаркъутар алай тир. Гьа и къаркъутар чи, итим къаркъа авай тир. Гьана кьве кас итим ацукьна чара гъведа чка авай тир. Валлагь авай тир. Гьама ида чи хуьре Керим лугьуз са, рагьмет хьуй Аллагь, чи са жегьил аял аваз, гьадаз цӀай кьуна кана гьа тар. Тар кана, гила тар кана ма, вучтӀа кьван. Булах къенал алама, гьа булахдал къвез къе и чардахдикай менфят къачузва инсанри. Гьа чухьдибур мадни къвезва, маса хуьрерни къвезва, я Аллагь, чпиз гьелел хьурай. Ахпа чпи ина са тӀуьн кьаз фу, ина вири вуч хьанатӀани, чпиз ку гьелел хьурай. Им са чи Аллагьди ганвай пай виридаз гьа булах. Ана кар, ана алач хьи, кар гила атайла гьар са касди къакъажна, михь кьуна хъфена кӀан жеда ман, гьар са чка, вуч гьина ацукьнаватӀани, гьам аслу тушиз, ву гьина ацукьнаватӀани, тӀуьн суфра михьна хъфена кӀан жеда. Ахпа и булахди и яд куьне багъишламиша. Идаз дарман хьиз ишлемишзава халкьди. Ай, са кьван, гила рикӀел хкана, хъсан хьана, чухсагъул, Масуб халу, вичел сара, яда чаз вирида хуьревал гьа кӀвалахар чидачир. Гила чи хуьруьз хъфе, агъа хуьруьз хъфейла кьулухъ, я гила ина вун чаз вун атана, бес и хуьре, и булахди куь Мехкер булахди дуркӀунрава къван акъудзава лагьана. Валлагь, гила куь макин чӀалахъ вун са сефер зун хтайла, ина са касди и вичи кадис тир яд цазва. Я юлдаш лаза, гьуьрметлу кас лаза. Яда, гьам гьихьтин вад я, гатфар вахт я. Чил чӀагана авагъиз гьа бирав кьван чил авагъда кьван гатфарни. Яда, и кьарадал лаза, и легко машин гваз атана лаза. Ина, яда лагьана, и цик лагьана себеб ава лагьана, идан дуркӀунрава къван акъудзава лагьана. Валлагь, стхани за, им лагьана за чи хъсара хуьре яшамиш хьана, чаз чизра. Ну, чи дудавай къван цӀурзава чиза. Къван цӀурзава, дуркӀунрава къванер цӀурзава. Ахпа гьам бес чутад лагьана, ина лагьана, ин лагьана, гьа и чи хуьруьн гуьл гьана са лагьана, гьатта и булахдал яд тухуз лагьана. Я лагьана за куь, виридаз куь себеб куь квез лагьана за гила вуч лугьуда кьван, тамам квез яд тухуз. Ва туш икӀ за лугьуз жедач, вуч лагьайтӀа, ва чита лугьун дуьз туш. Лагьана за, ахпа и Гачахуьре Абдуселим са кас аваз, гьадан заз и кар лагьана. Ахпа и чи хуьре хъфевай са кас ава Билиждин Анвар лугьуз, гьабур хтайла, и яд гатуз, гьам гахьди яд жеда. Ида и гатфар авайди, гатфар, гаталугъдади, идавай ци рунг дегиш жеда. Белки Аллагь патай, тӀебиат патай, гьа хьанвай са дуьшуьш жеда. Ахпа гьа никӀедиз элкъведа ида рунг. Ахпа и Анвара лугьуда, зи дуркӀунрава къванер акъатна лугьуда. Яда лагьана за, бес икьван катда лагьана за, бес чи бубайри лагьана за, бес гьа кӀвалах кьатӀанвачир. Гила бубайри къвез ина патак булах гвай ина тухуз кьван. Ина кьван, гьа и булах амукьна гьакӀ чин тийиз. Амар стха, и волейбол, ну, акъвазман квез? Валлагь, гила, Масуб муаллим, яшар хьанва, ятӀани гила арабир физвай спортзални, судья жезвай, квез гила, гила икӀ пахиз хкуз жедач кьван, инсандикай, гьа кӀвалахар ийизмайди я. Куь стха Мегьамедни. Мегьамед стха, Питерда гьама, вичи хтур кьве стхани волейболист, чи хизан, вири вахарни, волейболист, Казахстанда авай тӀвар ава. Казахстанда авай, чи хуьрера авайди я, абур гила, атӀа жегьил вахтар тир. Квез ина багъни ава, вани? Багъни чаз ина, ишмягъ багъни ава заз, ина. Инал икӀ хьана кьван, гьуьрметлу юлдашар. Исятда кьван са жегьилар ава чи, аялар ава школада авай. Гьабур гъиз, куь аялар, хтулар, гьабур гъиз къалурна кӀанда. Ата-бубайрин хуьрер, гьабуруз кӀанарна кӀанда чкаяр. Гележегда гьабур ина кӀвалер эцигдайвал, дачаяр эцигдайвал. Хквез ина ял ядайбур ял яда, кӀвалах малар хуьдайбур малар хуьда. Техилар цадайбур техилар цада. Килиг, куь кьуьлер чкаяр ятӀа. Иниз урусар къвезва. килигиз. Вот къе заз мотоциклетрал чаз акуна, куна. Чна вучиз гадарзавайди кьве верчери, гьуьрметлу юлдашар. Гьам икӀ я, Басухлу. Ина иес хьана кӀанзава, иесивал кӀанзава. Гьам гьар са инсанди вичи ивидик хьана кӀанда кӀвалах. Ма жуван вирида ватан авачир кас, диде авачир кас лад за. Ви родинада мад лад ма урусри. Я урусар туш, чун вири инсанар алад хьанва, гьа зи фикир ахьтинди я. Били ватан авачирдаз, я ватан чирдаз дидени чирдай туш. Гьам гила гележегда аялри абур ава, чпин фикирар авайди ма. Заз хтул ава, рагьмет хьуй зи гададин, гьада лугьуда, я буба, квез аквада, за хъфена хуьре авай кӀвалериз элитный шиферар. За лугьуда, я бала, элитный шифер вуч я? Ваз аквада, гьана Загьид кӀвалер туькӀуьр хъийида. Гьа аялди рикӀе аваз гьа кӀвалах ма, гьада вичи хуьруьн къватадихъ яз. Гьар са касди, бес лугьудачни бубайри меселди, кьуьгъуьр цацариз хъфидайди хьайитӀа лагьана. Кьуьгъуьрди, ам яда, ери-бириз цацар, гьам хъфидайди лагьана. Гьа аялди гьакӀ, заз шазва гьа аялди гафар ава, гьада лугьузва ихтилатар ава. Гьар вичи ватан кӀан хьун. Гила бубаяр ина хьана, чун Макьарал хьана, Макьарни гила Дагъустан чи ватан я, вири я, чна гила и хуьре гадарна кӀандач. Гьар са хуьр, гьар са кӀвал, гьар са инсанди вичи ватандин хуьруьхъ кӀвалихъ ялна кӀанда, Масуб буба. Велибег, дахи кӀан ава. За чиз, за рахуни кӀелайди, гьуьрметлу юлдашар. Ина чи име авай тир, мухлисат име, Гьашим халу авай тир. Рахуна и киш къуз чун Мехкер аялрихъ галаз инс хтана, йиф авуна, кьве йиф авуна, ахпа ислен юкъуз куьнахъ рахуниз хъфизвай тир, интернат кӀелай тир, чи цӀийи макъамахъ школа авай тир. Ахпа гьавиляй заз куь хуьр чида, маялар чида. Ахпа хъсан хуьр, хъсан жемят тир. А куь дах рагьметдиз хьайиди, а вахтунда фекьи тир за чидайди. Теми? Я куь тухум гьа диндин рекье авай тир. Гьадахъ кьве ихтилат туш жедачни квез? Марани мани хъсан ихтилатар абур авуна. На ял ядай хъсан чкани туькӀуьрна мана. Хквезвай абуру примерно ксарихъ ихьтин михьивал ам ийидач, кьацӀан таза, ихьтин абуру ам ийизва. Хтайбуру примерно вичиз ацукьай чка, къарагъай чка михьиз авуртӀа хъсан я, къе хтана ина природа, къе ихьтин ял ийиз ам ийиз хьайитӀа. Им хъсан чка я, ма хтана ина, примерно, вазни примерно хтайла бубади ам лагьана, ватанар абур лагьана приятно я, ваз валлагь, ихьтин ам жезва. Ихьтин рикӀиз ихьтин ачухвал ам жезва, ихьтин приятно, муж ваз просто хтана бубайрин чкадиз килигзава, цӀийи ана хтач жезва. Гьахьайила, советский вахт тир, ма советский ма. А вахтунда мискӀин кӀвалахзавай куьн, авачирни? Авайди зачира, но куь дах тир, ма фекьи тир куь дах. Ийизвай тир, гьавайдини, амма къарагъ хьайилани, амма имамвиле хьайиди, почти тӀагерда рекьидал примерно. Куь стха Шурбегни, гьавайдини чи дин гваз амаз хьайиди я. Заз рагьмет гайиди мад виридаз хьтин, вирида чизвайди я. Ма хъсан кас тир, виридаз хьтин, атана примерно хьтин, а хуьре авайлани, ихьтин атана са ихьтин, хуьре авай тӀвар гьам тир. Са чухрадиз ихьтин, ам я, аял чка, ам я, ва лугьудай кас тушир. Рагьмет гайиди дидеди кӀелда, на ви кӀвалахар туна, маса кӀвалахар туькӀуьрна лугьуз. Ада, пример, та кас садни вичикай ихьтин ваъ лагьана кьулухъ къведай кас туш. Авурди, хатур-гьуьрметни авурди, вуч ахьтин хъсан кас тир, махьтин гила, замдача вири чиз гила вуч кас ятӀа. Махьтин тир, авурди вичик жедай гьуьрметни авурди, хатурни авурди, гьам къарагъ хьайила, пример, вири чизвай мискӀиндиз зегьмет чӀугуна, гьада ам авурди, мустенла, гьа гъиле кьуна, гьада ам авурди, вичиз къвезвай пенсияни гьа вири гьадав эцигиз, ада мискӀиндин кьиле акъудайди я. ГьакӀ дин гвай кас тир, вучиз лагьайтӀа рагьмет гьа. Вили стха, гьикӀ ава куьн? Ава хъсан. Куьне хъанвай база квез хуьре тахтаяр, шалманар гудай база хъана, хъсандиз регьятвал гана куьне. ТахьайтӀа чун Белиждиз физва, маса чкайриз физва. Гила хуьруьн къене база хьана чаз регьятвилер хьана квез. Чухсагъул, мубаракрай база, квез хийирар хьурай гьана. Ахъай кьве ихтилат хуьруькай, базадикай, вучиз валлагь жуван рикӀе. Хуьруькай за вуч лугьуз мад, чухсагъул, чан сагърай. За ина гъвечӀи чӀавалай кьулухъ четвёртый классдал кьван яшамиш хьайи кас я. Ахпа четвёртый классдилай дахдибур ина амаз, хуьре амаз, чун чӀехи вахъ галаз хъфена Макьарал, гьана кӀел хъийиз, каникулриз иниз хквез, хъфиз гьакӀ хьайиди я. Ахпа И булахдикай я за са ихтилат. Булах, зун валлагь ватӀа ихьтин замана дегиш хьайивайди гьар жуьредин кӀвалахар ийизвайди я. За таксоватьдайвал хьана са девирда, за Ахцегьай хкведайвайди, за рекьяй хквезва са пассажир акьадарна. Ман, къуьзуь итим тир са, аялни галай акьадарайвайди, зак хабар кьада, вун гьинай халудин лугьуда, ери-бине гьинай. За лугьузва Мехкергъай. Ахпа ида лугьузва заз, атӀа Сулейман-Стальский районди Мехкергъай я. Эхь лугьузва, бес лугьузва, чу тад лугьуда, вуч аял яз. Бочкайрин, дуркӀунрин яд тухуз ина. И булахдал атайди лугьузва, вун гьа хуьряй. Эхь лугьузва, зун гьанай я. Ахпа им гьахьтин чка я ман, ина Аким стхадин чухсагъул, чан сагърай. Вазни, Махсуд стха, сагърай, чи хуьруьз хтана хьиз къе ихьтин абур ийиз. Ахпа мад за вуч лугьуди кьван, хуьр я, зун хтана хьиз, Макьарилай хтана хьиз, гьана са куьлуьгди ама хъана хьизди, тахтаяр гудай чка хъана хьизди, гьана жуван са югъни яна ийизвай инсан я. Къени ада гьазурвалай хтана хьиз и хуьре са кӀвал эцигна хьиз. Это эцигна кӀанда, эцигна кӀанда. Са дача эцига. Дача эцигда. Са йиф. Тахтаяр гвазва мад, мад эцигва. Сагърай, виликай. Амин, Аллагь, амин. Чухсагъул, чан сагърай, Масухлави, Аллагьди, Аллагь кадихъ. Сагърай. Чан сагърай. Виликай гадайвал. Сагърай, вахтунда хваяр хьурай чаз виридаз. Чан сагърай. Гаф гуна. За вуч лугьуди кьван, ина чи хуьруьн вири чӀехи стхаяр, вирида гъвечӀи я. Кван фикирвал, авай ихьтин кӀвалахар ина вирида лагьанва. Зун гзаф шад я къе ина хуьруьн гадаярни хтана ина, куьн хтана ина, и кампанияда иштиракзавай, чан сагърай виридан. Чна и хуьр рикӀелай садрани алудна кӀандач. Вучиз лагьайтӀа чи бубаяр, ата-бубаяр вири гьа инал авайди я, сурарни и хуьре авайди я. ГьакӀ хьайила хуьр рикӀелай алудна кӀандач садани. Мукьва-мукьва хтана кӀанда. Бес сурарик квайбур, гьабуру са, всё равно сурарал хтана кӀанда, сувариз, са кьил эцигна кӀанда. ГьакӀ хьайила Аллагь рази хьурай виридалай, я Аллагь. Дуьнья ислягь хьурай, чан сагъвал хьурай, амай кӀвалахар чна вири ийида. Чан сагърай. Сагърай. Сагърай, буба. рахай.